Aluukkut. Una iPad suleqatima. Ammarnavilara. Ulloq ataaseq batterilersortinnikuuara, batteriutikkaluarnikuugami. Nå, ikioqqusoq qanoq ammaqqinnissaanut. Una programmi atortarpara. Akeqarpoq kisianni. Aajuna, una tassa Dr.Fone. Taava una atussavara. Screen unlock. Taava iPad-ioriarami. Taanna atussavara. Taava iPad-imut nuuriaratta, home button-eqarpoq. Una atussavara, taava qamoqqua. Jep. Qamippoq. Una malittarisassaq malinnaanili una. Aaleqqugaa, home button. Taava. Aaqqissuaq allaqqammat. Uku ataatsikkutoorlugit. Taava. Iparaqquai. Connect to iTunes Store computer, saqqummerpat ipararlugit. Taava, aajuna. Automatimik detekteertarpaa sunaanersoq. iPad Air-iusimavoq. iPad Air. Aajuna. Taamaalilluni una starteqaanni. Download in progress. Piareeriarami. Piareeriarami. Ja. Ingerlaqusarpoq. Aajuna. Okay. Jep. Marsmava. Taamaalilluni una. Taamaalilluni una attavileraanni. Yes. Attavinippoq. Jep. Kisianni taanna tunniutiinnariaannanngorpoq. Nå, tassa. Ilattaanerlugu tunniukkaanni. Ting.